Aganseli na kera kia agansokeria kankerie para akambekera ororo. Baganseli kurwe kenyoro bagantishira bagantaiti ndoro kanoro. Tirbone ndocho kwachi. Wimba bo mino kumuri ngakiribona ndocho kwachira. Umageni uyo chita karara abo. Tukaenda na bana bande kesha. Tukalusa stachabu tukakesha. Tukacha. Ono ngaikagesi ngatinene. Agakubone. Murango irago sinumuise. Oino mageni uyo kuburi uyo ragirite mugaso. Bakangito kongita gutari okoke. Baganta chege kubige kuba kyane nkeliki yange wete ngage kwemberana. Ese na atamete mbaka kera bakumbwati. Na kureta abantu bali gweta bagankonya. Na mwana utali gukwaneka. Nche gweka ngote biguntakire koligi kunyitu. Mwana one tali koligi ku. Ngekera nko baguri mwana n'umutwane batagete mbatete mangana ntige ko baguri goro yo mwana. Manjo murigereria niko twachire wika chinseme chiga chia nyanchwa agigento giatoretire na kamo agatore nyanchwa is in fact it's within Kisii town because age sinteneine just a few meters yerogora iga Kisii primary egento giatoretire na kamo before I proceed twabatenga ngutara tore binyoro ko cover schools bina performance lakini ji school ejibwate protocol kongwe gatosinya woji wake mi mara tigatura kwa no principal mara tigatura kwa ne board of management mara tigatura abuse sukuru mara tigatura koraki emera ndi tukabwatuka tuamure tora ne binyoro musubati na rema muchi ebeji some rentals inchirema musubati yuga tatengo mwana ena asirete Kisii ga bana babere bagusira timanyite ko sine Kismat ya tokirikyo koni abana bagusiba mintoni no murato tebye ekiagera chi story chi abana gusira kuruka chi abeire chi nyinge kurutu akajage to mwana sagine aruse tu amaiso abana gusira kuruka chi story chi abuchire eje gusine ya kane bono lakini asenge njo bono ya abeire very serious. That's why we've come to gambe tororenga so leta ko soma musubati yara tueranga ngakyo mwana yasirete obere kago tuligia matuka mange so we want to understand ngaki story ya ngaki so shikana pamoja na mimi tete camera person yetire goja that I show you how Kisii town looks like. Yes. Mwanjo murigereria now this is the best view. I guess toteneine igere nyancho within Kisii town. Isikorigeria that is Kisii Eye Hospital ya macho. Bali moye manyete then eri ntamba ali eri enge krimuga eri mwalimu elimu center Kisii town then eri Twin Towers Kisii town then kurumaga yaye area ndojinga Equity Bank gari then omago jagari gantu kari gatene muri chumuni ali eri Catholic Church ya Kisii town then from there omago Jahema Hospital Jobs Cheito then from there Uhuru Towers kurwabo omago chiabo mwalimu yenyi kabisa mwalimu Gosi Plaza nereyere moina then gatima we have Kisii primary buri mubuna bucha kretero chemabu ochigoro ubuno bwa Kisii primary so buna nagotebi epade ya kwenda guchia na ya kwenda daraja then nera ya gutira guchia yagenda guchi stadium moine ende yanda guchi erere yende yanda guchi milimani ruguru so abuna otole nataka kuingia hapa ndani tupate story tusikie mambo iko aje. Twasoire mwae nyomba na koro kikuru skari goche gochona tware goja twasoire nyomba mwae aiga no amenyete asengencho maybe igesuntikere maiga ndageta tutebu na kuru kwa then tomago soka isika bwe corridor atwere so mugano ngakikuru kuba Leta ya nengoro ku Faith Basiboli. Yes. Tata koro ku Samuel Nyaga. Ngere tono. Kenyoro gitere kire igorera fabrication. Bona. Sawa no amenyete. No amenyete ga. Bana bari ngobwate. Bana bonse Batano. Oyo monero mbulito tayo. Mwaka naro Ororo. Lakini bona naro sengora gateboro sirangora. Taliko bero onyo uri mwana yoro yo yanyorete. Anyway, that was asking you my guy kesunte keroro
tagete tosoke skari mwao skari compound aiga gomenyete yo orente tigaiga no gwo te tosoke skari tukwanire manganora urana chika ko tebi mari nyomba twabwate igesunte lakini twasokre sky gase pavement eto ikaransete turategera umugano bw'umusubati uyo iga asenge nje yoko irora tagete na inda irore buya mari etaina kyakorokwa inkangai na asanyomire ngai angikoroko baba tasamalieta nenguru tatukwane liu yake asamalieta nenguru kufeiti bosibori yes tata akoro kusamueli nyaega ngere tono fabrication yaite kuri kugorera abuno iborire bo abuno ngiborire ngayo sogete nsogete kenyoro kya ubasi nyamaruma usonga iga mumenye to aigeta uno songo gaiga nda mumenye oe gas kyokora kasi ane ngokora biashara daracha bichinyanya lakini gwikira boni gatindi ko bikore sengenjo na aburirwo umwana uyu na aburirwo marembe timbwa teaching nguru chira atene ngo chigotena no gutaka kuri ngandi gike barwa nkore ndageria bana baiga na asinyiru imiakere ngobwata miaka yane mbwate miaka 25 mwaka onale mwaka one nale ngontu etanete tukabachana akagenda iguru yo mwana uyu kubura ku mwana uko twatemere gufuatiria for how long mwatikanire for how long boni ga gwikirega na twa ruye torora nganyete wiki yaherire abana bari ngobwata abana bonsi mbatano omane nabwate miakerenga 10 miaka 10 no makepi bali chibarango chinyaruka ibere babate miaka 8 okay umwana uyu osirete no yokarenga mwana osirete no yokane miakerenga bwate miaka 5 umumura twere sango ngaki asirete kurwa iga tauni go sasirete kuruka mwana uyu iga aburete kuruka moibori ano nsabeta abana baige kera tata arwarete omuibori sei na sosogete gusaso iboire sei tasengi boire agantebie mwana one ng'abana bambeli sitato mino rwalire banga machinga mate mama abana bane nguchi bali school agantebie umwana tiga kondi na abana tato mino rwalite na gutamire na nditondi no bokonye kamate mama muna gwakwaneti andarengereri na ndenda abori kaburi mugakonire ndi ngaburi na kigite ringanira agante yaya abana bado gusina abo mungino ina ro kabeire na bere na nditiga tamuherende anya tole na barabuti atamo kaimu kirende chukumu ngamate mama tiganyiche mbuliri abana libage skuru gabo singenjo no rwaliri twikonyara gutiga murwire kana ngaburi libage skuru tono kai guri baga kada kerwe sabu chiba sabuna chikurugu chiamaga cho ne biro gomna bikogora ngakana kabeka abana bakaendere skuru ana baendere skuru mwaka buboriro tato mugima abana barenga bano kwa mutumirete bana bonsi bona bane bonsi bane kurubu ngatigara no yo momoke bono nabelire nabelire kan konya komu assisting ko rwe biasara byana na mutomere besakere mwe wana tino mugako gutuma abana abusini na mutomere besakere wiki tende obanga no koranga kya kore chukumu ya bana tata kabukurara nende ngaendo kertwa twatinde katata ngamate mama tatu tinde kirundi nende ngokora tata sirete rengo mutenyo kianda mwaka uri warete tata gwikira bani gukurira mwaka ni muskuru asira abana bani bono buriro bwa tata buno kurwatinde ku babeliro roro mwaka mutenyo kianda mwaka uri gusoriro ndo warete bono kuswate biro kurira mwaka ni nusu last year yange 2022 uri onde bono 2021 okay gwikira boni ga bana babeliro roro buriro bwa tata okure nande mama ntebiri bantigire bandemi yakwera tata mino sirire mbare bagonso nyombo iboyi December kabatigo na bange tuko chikuboyi December ono nkoru echiro litukoli chuma chitariki kiande echo na ikire boirete saa 3 ndo mutinyo yo mutinyo 12 December kwa kesi mirende saa 3 nali na saire nyomba kumubori mungina na kibwairire nganjete kumanya abana bane na kirende baragire na kibararire agera natuma none sukari mungina akangeresa ya ntuntura aragire na nento bwati molembo mwana akorire ki oibiro namubori sanga apyo ibu mutarante ingachinsa sana na ya mugaso litukoli alero mwakoraki korwa abo bakandimeli chisimi karonga tema gwakira mu muromete simi kumubori ayo banisina kiyarengi banisio gontebi muno igwete igana bayarengi kuchikoirorera kumwakira nera akandimeli simi kanyoro bomanyi bwaburire boisaine gateki bone stable yoko liye pikipiki ngakomba kasoko butuko bugingo ikakango ikakasasta chabutuko
Ondu etororo nkoya inge gosoa nyomba nkobori nkoereseru. Inkoereseru tindi koeresu kamiri ngotebiwa omonto are gweta nkobori abana aba bare nkoaba abanene agontebia mama omonto oyo iga achete iga akamenya ororo amatuko 2 naende akagenda naende akaenda na chitariki echi kianda. Oyo ibete omwana? Oyo ibete omwana. Karatiga nko totaragendera baba totoire bwango. Wachire kwarore bosonga weikire seina aso iboire saa 6 chabutuko. Kwababoreri ng'ayo omwana oare. Abana bao bakagotebia ng'a omonto omotaboretie konya omenyire seina abo amatuko 2. Abaibori mbamanyete omonto oyo? Bono abwo na nkobori mbari gontebi bari kong'a bosaiti boisene ekera nkobori omura ominto aba okondwania okong'ita gontebia iga tori kobori kende gionsi. Totakeiri gokwana kende gionsi. Nkarwa ngatimoka gochi gotaka korera nonya okorera bantebia iga tori korera kogenda orere ase omenyete. Ngasinywa gokwana ngakera omogambi esimi nkambori omogambi aye nomaete ring'ana eri. Oyo momura omino moiboire nere endeye yamo gose ng'aki gekarike? Momura ominto toiboire endeye. Manyinga ayamo? Ayamo. Kobori rende omogambi aye nomaete ring'ana eri. Omogambi agantebia ring'ana eri inche nariigwa tintebiri. Omochief? Omotebia rende omogambi nonya korare. Naki yarenge manye ngotoka orobisi rende oru nonya rirube rende aratie abanto bare ekenyoro eke iga barigie omwana. Omogambi agantebia tinkonyara ring'ana eri ndigwete omwana naborete naende mama omino agateka estep ya okorigia na omogambi omoke omwana. Omogambi omoke rende nkonyora bachire ororo rituko eri ria esabato ng'ieta ngobatebia nganya twende toigoropi. Bagatang'ana bakaenda bakaigoropi. Otaiyo? Ntaiyo. Bagontebia ng'a tiga aye okorera mono tokonyara koigora. Nkabatebi yaya tiga ng'ende ng'igore. Mama omino bagatang'ana na omogambi omoke oyo ore omo-sub-chief? Mama tachieti oyo na omotureti ochiete. Motureti ochiete? Bakaenda nang'o? Bakagenda na omosubati echirani. Bono ng'aki bakoenda na omosubati echirani korika obi mama omwabo omwana osire tata iyo nonya embaba omino ataiyo ng'aki bakogenda boka? Bono bagoteba na omong'ina obatomete. Bono rende nkobaboria niki nkobabwatia korwa maya ngoika nkonyora baigoire. Askari bagontebia omosubati ocho oigoropi iga igateba na ekamati yao. Nkabatebia omosubati oyo tari kamati yane are echirani ogore mosaito moturogore. Bono korwa abwo amang'ana aywo agansinya iga opi eywo omogambi oywo omoke akayetumia korigia omwana amatuko 2 oka. Akanyeirania akanyebeka emesa igoro. Agatebia mama omong'ina onye tooneti omwana ngotoka are. Ase twatemire tokonyara naikeire abwo. Korwa abwo naende nara omorabori nkamotebia buna inche nkobori nde ng'ina omwana. Nkamoboria omogambi naki okorosa korigia omwana bwango ase amatuko 2 nonya na esirimbi mwabugetie ekenyoro eke na abanto bonsi baimokereremo babange morigie abana risaga. Omogambi omoke akandibotie riswali eri okomboria mbuya okoriboria lakini naende tari buya kwariborire. Inche ogwaka kwane esirimbi nkenya nachiete nkaigoropi naende narigirie omwana kuringana okonyara kwane na amaroro ane. Kenya nyachiete akaigora? Kenya police? Naende naikeire narorire ng'a tiga ntigere. Obino oyebwate gose yasirete? Bino ere. Noera? Yaikeire narorire ng'a naende natigeire aha. Namotebia rende naki ogotiga korigia na matuko taraenda are omwana na amatuko 2 oka kwamorigirie esabato na chumapili chumatatu rero kwanyeiranirie bono saa 7. Bono okwo nkorigia kwang'enchoki rende mware kwaratia abanto bande rende ba ekenyoro. Bakarwa ring'ana eri rigansinya nkarora twasinyana chinkwana bagasoa kong'ira iga bogeka. Nkarwa ngakira. Ekero nakira nkaba ngoikaransa ngotimoka bono nkatwara ebirengereri binde ebinge mono korigereria naki abaibori aba rende kobaboria ng'aki. Omochief oyo ng'aki akoroku? Koroku moturi. Moturi? Nomaete amarita yabe? Gose moturi okomanyete? Reta amaete moturi. Moturi? Mama omino ng'aki akoroku amarita onsi? Mama ominto akoroku Florence Nyanduro Nyanga. Omotureti ero oywo ng'aki akoroku amarita yonsi? Koroku Charles Omenge. Ekenyoro eki naki ekoroku ekenyene kia omotureti bo? Ekoroku etono igorera sub-location. Etono? Okay. Korwa abwo nkaba nkoboria bono naki rende omwana oyo mware komobeka nonya ndeti ende yonsi buna eno rende buna aye omoibori one. Rende nonya ebibesa nare gokoa kwarwa ekiombe bitumie kobeka omwana nonya ereti inche ki natangasire egesa namobekire na getembe. Bekanga omwana oyo iga rende nonya Citizen radio rende momobeke na Facebook. Bono aroche ng'a ntori koigwana nkwana ring'ana eri bagontebia ng'a kira tegerera. Bono ngochi gokwana omomura oyo ominto omontebia ng'a kira tingwaka. Bono ekero nkorera iga nabete nkorwania bobe nkobatebia rende onye yasinyire
nachire nonya na amasabo pastor ntebiri mong'ina oyo otigete yangende yonsi iga oyoirete omwana kaboria abana bagantebi natigete ebikoroto ebikoroto ebi atigete iga iga kabatebi monyare kong'a ebikoroto ebi mbire amasabo ebikoroto ebi naure tu kera nabinyora nkobibogoria naite tu nkouru Ngokugoita. oyo omomura ominto na mama Nakia ogokura komomuro oyo mino. korokwa Evans Nyaboga Oyo karenga mino. nere okombwatia ari oyo gatato iga ang'e mama agakurete gote ng'a uwi Evans togokonya ebikoroto biri biachire kobori mama naki mogokurera ebikoroto bitari biaino bia omonto oyo bita omwana. Yani Evans tagokonya ebikoroto bia igo nki ekebatagete gokonya. Kobona ng'a ting'ire ebikoroto ebi ng'a ndake nabo ndabire ase abe nkorera abanto bobe kobori inche na amasabo naenge koira korwa abwo ngaitwa ogoitwa okoba enkari bamaiso tinyareti korora nonye echiarama nabo mondo ochege iga tindabwana buya kaba nkogenda enyagitari ya Kenya nkarwariwa ngatebiwa goika igoro epitiri nabwate siringi 1000 na ekebande kiane gekaba ntenenera nkagetiga enyagitari ya Kenya nkarwariwa nkaegwa epitiri nkaira na polisi rende bakabogoria echukumu ya ogocha kourigia omong'ina oyo rende na momura oyo ominto omura ominto agatama omura ominto mama agatoka mama ekero abwatwa aikigwa aria Kenya akarara orimo yango yane ekarua ekang'akera esimi ekambora okobwata mama omino nkamotebia ango buna ndigwa ichondore inche tindi monto ng'ukorete tindochi ng'itirwe ogoitwa okobe nairanete kobatebia ng'aki rende ginkorigia omwana naseriwe kenyoro buna ndiga nkairana ororo kabera orende pero ki narema rigu nkarara ororo kinde ororo bado ngoitwa naende ngotebiwa nki okorigia iga omura mama agacha agantebia imoka buna ore iga togende mpaka Kenya osarie ekina keria kwarigete toche korigia omwana kabatebia nki naki ngosaria omwana atige korigiwa agantebia toende osarie buna kwarigete nkamotebia tingonyara gosaria kina onye toragende omong'ina aigoreru morunu chibesa echi moraru aigoreru abwatokwa toche tokore ki atebe ase omonto oyo oirete omwana ase arwete ekogera bangire kong'a obosaiti nkobabori bantebia ase omonto arwete mbari gontebia ring'ana eri rikambera rikong'u omura mama naende agasoa gontebia aye togotosinya aye na omonto omoke totoke gokorimia togokori mirimo rioka Eri bagotianera bono ng'ai ore. naende nyomba minto bagontianera tokomanya kwenda koigorera omong'ina korwa Kenya akang'ira inche nkairwa rende ngakwana buna bantebeti ngatebia rende eserikari yaya nabeire mama ase ring'ana eri ria esegi bandwaneti tiga toiraneka agende gokora ki toende korigia omwana buna batebire rende chiango chiane rende tokairana rende komong'ina bakaruchi ribusana agasoka buna asoka togachaka akaigwa list rende bagatebiwa omwana aenderere korigiwa buna twachaka iga iga bitiso bikabucha naende nkagenda rende nkababori ng'a rende mama nonye na direction ase omonto oyo arwete omonto oyo nkoigwa iga arwete korwa chinsemo chia Kilgoris Arwete ng'aki omonto akomenya nyomba mwaye amatuko abere batamomanyeti rieta. ring'ana eri rigansinya ngatimoka naende ngaenderera korigereria mono chiwiki chikaera ibere ya gatato egachaka naende rende nkairania amang'ana polisi mbakora kende bakaba bagonsaba ebesa Kenya kabatebia timbwati besa buna nde iga na bonde buna nde iga Bagosaba chibesa eranga. ngantebia ndu chibesa chikobeka egari ya maguta rende bache koia mama oyo ominto na momura ominto kabatebia timbwati kende gionsi na bonde iga kanyora bokonyi mboyo nkairana inche bweka naende kacha mpaka iga iga nkaga aria esemete ng'ang'ara ebitiso biabuchire kaimoka na abana aba bane kasibi ngasoka na barabu ngacha na barabu iga iga ase menyete bono kasoa nyomba karara gatimoka ogaki mambia nkateba tiga ng'o naragenda nonye polisi yaga iga bosungu ng'ake eriboti ng'ake eriboti ororo bagantebia obokonyi toragokonya oragende DCI moino gabu CCD ere kagenda ororo mo DCI bosungu iga iga kandikera rirube kang'ana transport gekogera nabwate kagorera na abana ne breakfast echae bakanywa agantebia okorina egari buna ore iga mpaka Kenya oire rirube erio nkaira rirube riria Kenya omong'ina ominto akaenda akoigwa ekero oigwa akabwatwa akarara Kenya rimo naende nabwate besa chiria chiang'ererete kaba nkonyora ng'ang'eirwe ebitiso bono nkorigiwa ng'itu tingotianerwa tintacha ekenyoro eke ngatara na amagoro
tara na amagoro ngoikaransa ngotimoka kingoika ogembo chire gose saa 8 Chabutuko. ya mugaso. Korwa abu nane ngatara na amagoro kingoika etaoni iga ngaika etaoni iga saa 4 ya botuko. Na amagoro ane koru Kenya mpaka Busunga. Aika saa 4 na nusu. Kera naikaga iga ngaswa nyomba ngarara ngatimoka. Kera narara natimoka boga Kimambi. Mong'ina oria ominto buna ire twari kaibu ng'e narwara narosa amagoro akang'ati nkarora esiorori kende nkeri nare kori nyomba iga buna ngotara timbwati besa ndimeirwe. Tebia abana beria nonye na amache monywa amakara narabwati garete beka riko moberia amache monywa. Akaberia amache ari bakabeka na amachani tukanywa. Kaibu ng'a amareri yandi esiorori ekong'ira omote okong'ati aswa nkarara. Tinchiti koirana ituko ering'irane ng'ibu ng'a mama oyo naegetigwa kotini lakini eripoti yane kabua ngakera omokubwa oria omobwatete korwa Kenya. Nabori naki yaya mama oino nairwa kotini rero. Neracha ng'endo agantebia yaya tori koenda ngatimoka. Karwa naende ngakerwa esime bono na uncle yane. Kwagenda kwa omonto koirete gari ogemba oirete ororo igoro kwagenda ororo oyo koirete igoro Kenya oirwa rero ogemba kotini. Kwagenda ororo namobori yaya ng'aki rende ng'a ntwamosoki rero totete toiche rituko ria rero atebe ase omonto oyo arwete tofuatirie torigie omwana oria. Abatebia nko ng'igwete bobe nonya omoroso mbwate nonya abana mbabwati kende bakori ng'igwete ndwarete. Agantebia nenchu buna ore igo orine egari oika orare engase ino iga iga mambia nonde sobo mama ererie gari kirwe sageta. Mambia ngocha indo chiarenge saa 11 nkaba nkorwa iga iga nkagenda iga abunga ngaswa nkarara. Na narara chigoika saa 7 ya botuko nkaigwa emerango egokong'ontwa ngakira. Egokong'ontwa? Nyomba mwa mama ngaseito bono abwo ase narangeria gochia saa 7 ya botuko. Nkobori ninki mama agantebia ninki okobori ninki akaboka chideka 2 akaigora omorango oria. Buna aigora omorango oria abanto bagasoa nyomba abange ntamanyeti ntanya korora. Bakambwata bare na emioro na echinyimbo bagasoa kong'ita bagontebia naye okobwata omong'ina komoira koti. Aya manya rero ekiago kiarire. Bagansokia isiko buna bansokia igo omong'ina akabeka echabi. Ngachia gokura mong'ina takureti akabeka echabi. Bakang'ira gochia epara. Buna bang'ira gochia epara ring'ana nabatebeti onye narorire na omwana one mokombu ninkorigia. Natiekire komanya omwana one taiyo naende natigeire Nyasaye. Nyasaye mbwatere engoroki barang'ite enku mbekere obogima bwane ase agayo. Bakang'ita okong'ita gotari ogoke bagantacha egekuba ekeoba kiane nkeri ki yang'igwete ng'a gekoemberana. Nonya buna ndaiga tinchieti nyagetari ande yonsi nabwate besa koinyara nkoiyo nairanete nkarara. Ase natamete mpaka kera bakombwatia nakurete abanto bare goeta bagankonya. Basacha batato na barabwo bagakura. Kera bakura abanto baria bagatama. Kera batama bagantigoka. Buna bantigoka abasacha baria bagantama bagantebia nonyare korora ase omochie onde bwensi omaete oturo. Nkabatebia nabo ndanyare gotura oigorirwe orare ogekora mina abwo kwarusiwa nyomba nkong'entwa ororo oche twagokonyire. Na intwe twamenyokiwu na abanto babokire abake igo mbaraboka bange. Nkabatebia twende inwe nkobe ntura ndose. Riba teneine ngotura naende abanto baria bakang'aka chitochi. Aria ase ngotura bamanya gotebia omonyene ng'a gwe funga nyumba. Funga hiyo mrango. Bono omonyene oria akabatebia yaya iga mogoita monto. Abwo na ekenyoronga. Nere agakura rende agateba yaya iga ngokura. Abanto baria naende bagatamana. Nkanyora njera teiyo riatisierete koigora mrango na etirisa igoro osiomeri igu ning'o okorangeria ondora ninche. Ngaeta ngonchoka na egesone kiareng'o nkanyora ase obweri bore ekebao kiaengo ase ribati ributogete ngasoa ngochia gosoa nkanyora ngosoa ase engoro ya esike ya echiombe obweri bwa echiombe. Ngasoa ororo nkarara obweri obwo ime. Abanto abwo bakaba bagonchoka na epombendi eywo ya abande bakomoreka bakondigia ase obweri obwo ime. Nkabora ekero obweri obwo mbwagitire bagasinywa komanya ase netagochia. Abanto abwo bakagenda. Ekero bagenda nkarara obweri obwo mpaka mambia bogaki saa 12 saa 1 ekara. Omonyene bweka akaigora obweri boria akarangeria abanto agantebia twende mpaka mino moino. Atebia abanto monyare goikaransa moborie ring'ana eria omwana oye nasirete naende namocheti kong'entwa aminyogete mpaka isiko riane. Ring'ana eria rikwanerwa. Omogambia oyio omoke naende otebete ng'a renge gorigia omwana amatuko 2
nende bakamurangeri agacha muna tuikaranste chire saa 3 ango yano yagacha akaburi ngikere isika abantu akobori barengo akabatebi yaya agatuikaranste oring'ana riabeta oribo omwana oyo arusetu nyomba akamenyokibwa akabogo itu kangana akwete igakonyeire amoko y'abantu abande aya iraneretie abantu bariga oyo na omonto obegete ekina kotini tatakeiri gotokaga oyo nonye inche bweka ntakeire komoewa omwaka emorusi orora goikera bono iga ngaseriwa korwa ase aywo getanda kiarenge omochio oyo ango yane akaimokia kiarenge ekiane rende nagorerete abana abankabaire rogo bararire aganseri na kera kiagansokeria akankeria epara akambekera ororo baganseri korwa ekenyoro bagantisiera bagantebia tindorokana ororo mogambi oria orenga ororo nere bakamoira ensemo oywo omogambi oywo origete omwana amatuko abere akaba nere ogontianera agantebia iga tochoka obegete ekina kotini bono nkobori iga nonye na omomoromento ororo nere agontianera tandoro agontebia ekera bono iga nonye echiango chiane na echikamati chia mama abwo bakamura bamwamama bakong'akera chisimi bantebia gento nkeri ndabanyare naende tinkobakorera kende ng'ana omwana nkobaboria bono iga ango yane bweka omonyene akong'akera esimi na momoromento bagontebia na omotwe one bweka batagete nonye nase emenyete buna ndaigainde na obwoba tindi na boremu nseriri bana aba mbari gochia sukuru bare isiko iga iga sinyire naki ngokora na omwana one taratoka bono nkobori naki nakore na obokonyi ndaganie omwana one morore ase eng'encho ng'a nasinyirwe eki ngokora tindi kwenyara onde taiyo okondigesia omwana ekenyoro nkeri korigia mwana egetimogete nonye na omogambi omonene nkomoboria ntebi ng'a genda polisi ekina ekere gia polisi bono nabo narutanirwe iga goikera iga nonye ekero nkorigia omwana igo ngotebiwa ng'a inche na omotwe one bweka otakeirwe bono timbwati onde ngotebia nonye na bare abaminto bakondimeri chisimi naende iga nteneine inche bweka timbwati nasinyirwe enchera ngoeta bakanyora omwana ngosaba ng'a rende mama oyo mware serikali tekonyara koingiria gaki ebori mama oyo naki akobekirwa ebondi naende akong'a ebitiso na omwana one taiyo onyare kong'a omwana one rende na inche ntware chinguru goikaransa amo manye korora ng'a ng'aki narigia nonye ekebarua ngokora ndende abana aba nkogora nonye egasi yansinyire gochi gotaka gotenena nkore nonye egasi nasinyire gochi gotaka goekong'ia nkore nonye ekebarua nasinyirwe ekero nkogororoka iga nanyora omwana one akoorokwa obosio bwane ebirengereri bionchogete obosio bwane atambora omwana one taiyo goteba inche abana bane nonye bare abangete ndarasana barabwo nabo nde na morembe nataete mbere na abana bane abana aba bane naberire na barabwo atari atang'ani kobera na barabwo etaoni abana aba bane namenyete nabwo Moro korwa bare abake namenyire na barabwo manyinga ararwa naikere nachire komenya iga bosongo na ase agatato ngonya korigia obogima bwa okorenda abana bane inche monto taiyo okombwata sikobakanera school fees omwana one omonene are class 5 ebinyaroka ebi binde bia kabere bire class 3 bionsi bibere bing'ana bichi barongo na omwana oyo ochiete iga arenge gochi kwenda grade 1 bono January bono nkoboria gaki serikali mware konyara goswana na mobori momura oyo mwa mama na momorominto na mama akianga omwana rinde ntware omorembe nkaranse ndinde abana bane bonsi ekogera inche tindarasana abana bane naende bana bane tinaatanana ning'igwete kobera na abana bane omwana oyo one okobora kwaye naborire andoche ng'a tindochi morembe igo narosire nonye na omwerekeo timbwati nonye na enyomba nasinyirwe goakana nonye na omogaka one twarenge komotemire ase akonyara ebibesa ang'e ere goetanana rinde goteba ng'a tarera nchera buna etransport tari monto okwenyara na omonto nere ogokora ekebarua orikire omochie bwa omonto nere orosire kebirengereri omwana oywo buna oyoye tebire na inche bono tiga ntimoke iga arosete bosa iga agateba ng'a na inche bono abaibori bane bandangeire bamominonirie omwana one nanyorete ogotigeire aba agonchire nanchete okobogori na egurube bana aba bande nachete nabo iga kuringana aroche amabera akarigia na institution na eboma ndwete agancha kong'ira ndende na abana aba naende mama oikeire iga abana namentire ase omomura oyo kanyaroka karia agake na omomura oywo osira mwana omoke abwate emiaka 2 bono iga na oywo oywo buna emiaka 5 bono abana ba omosacha oyo one narenge na barabwo 2 na abana bane bono iga nachete nabo ba omosacha oyo 3 bono igo oikeire osa arendire
erotebire takunyara kumbwata sigeko oboire ng'a ekenyoro eke gitekere ekerogi naki gekoira omwana obora pi otangasirwe mpaka okobori kubekirwe ereti mara mange bekirwe Gatembe TV mara mange mwana otararorokana kobori rende iga ase arenge barabwo mbagoteka echukumu ende yonsi ya ogotobwatesi babeire bakorwa ebitisa ebinene mpaka nonye oyo tomenyete komobeire okong'anya ogotama ogoteba ng'a tinkonyara gokoberisia. Tebire nabeire na obwaba nonye inche ndaiche ndusiwe omotu onye bagosaba omotu ogo ono natigaire inche bweka naende iga nonye erenti ngosibwa goakana tariki piaikere ngoakana erenti korwa omwana oyo nasira tindarwa renti otinyoerire na echiwiki ibere korwa omwana oyo nabora bono iga nsikaransete nsangaete nasinyire gosuka korwa ase ingo onkonya gosuka ngonya kobora boria obokonyi nabo ngonya koboria ng'a ng'aki nakore nkere na abanto aba citizen bankonya nabo goikera rero iga buna nabakereirie iga natebire Nyasaye nokorire ogwancha gaki namanya ng'a serekari tekomanya bogaki embwatesi ebokora obomanyi bore igoro mono ango yane oyo na mama ominto oyo na momura ominto oyo ng'aki bakobekera mama ebondi na omwana oyo noborete na mwana oyo tari korigiwa na mwana oyo tari gokwaneka inche bweka ngotebiwa ntakeire korigiwa ng'itu mwana one tari korigiwa ng'a ekero nkobaboria omwana na omotwana batagete mbataeti mang'ana ande ntige kobaboria igoro ya omwana mang'ana ande nabang'ana igo naende narosire timbwati inche rende ngoteba ng'a gaki obokonyi ndaganie ndore omwana one moibori oyo one na omwana oyo ominto na ango yane oyo iga gaki baboriwa batwarwa obomanyi baisaine ase omwana oyo nare bantebia ase omwana oyo nare ng'a iga omwana one ntimoke tingosinywa korenda omwana one egekogera moyo onde na emiaka yane na emeke ng'isanegete ekero ande na omwana one nabo ngoikaransa mbe safe nkore ekebarua kende gionsi ndende omwana one ndende abana bane. Mwancho Morigeria, this is one of the emotional stories I've listened to. Onye kubwata omwana, I think nabura abe positioning ya yogo feel inki muswatu ya wetra. Onye kubwata omwana ka omwana oiborete na amanyi ngao, I think you are able to feel egento muswatu ya wetra, especially a woman. Gachiote eme kubwate gechuchu kia ngoko oro mne koke goko minyoke. That is an animal, it's a bird. Lakini oyo mwanya bantu omwana oye asirerete asaba ibori baje bare nginaro tato mwabaro bamura bamwa obaro tato mwaba gasira nana yaro sabeta abana awo omwana osirire kuruka information egoteba ng'a omonto ibete omwana oyo na omonto omenyire mwaba abwo ase ng'ina amatuka abere. So to my own view nche nari gutwara chinguru chiane omonto bwente ko produce omwana ng'ina muswatiwe atwerese ng'aki omosacha oyo omenyete bwoye amatuka abere ning'o namba ibere ninki bawitira ng'ina omwana ekera kuriki omwana oye abagusiba minto enaro nere twachire konara etari gochoka bangiya chistori bune chitogo chigamba isikabwo ekera togochioroka in the public mwata batwachakire kubasariria marieta lakini igo tubwate oboriri gosenda rukobochara ebina bya abana byabere bikobucha otari yaro mutangani musubati nare nere chirutie chichabo songo ga nere omwana yasirete omwana yasirira mwijirani akamotoma kuya ngoko mwana itana gutoka baka bono mutego kwana omwana sagi ni garuzu wa maiso aba gusininki gatokonete na abana makinkobo nane nakwanirwa yike gusi mongiraneri nkigia tokonire nekegori kia abana mbia sara kibia tokire bia abana ngai mokari koira mwaone nkika mokari konyorekera mukuiba abana imanye taba gusimbale mondigerete more Kenya muri kinse chisiko
ebiasara na ebiaki mobwate na abana ikiagera story ene nkongo but anyway Nyasaye kara atwanjire igate banga gagete police report Kenya Nyasaye kara atwanjire tonyore resources means tonyore njira tukubeke gari ya mafuta togende paka Kenya n'ikinsemo kinde tubwatie kineke paka omwana oyo twarorire ng'otokire mama omwe aba monyore nando onye gakue tonye bakamuitete tumanye obokene ng'ang'a giaberete igo ngosaba bagusiba mindando siese mwabete tubwata namagoko omwana oyo atoka asare either alive or dead ngosaba Nyasaye atwanjire naenda tubeke chinguru toteme nchira tokonyara story yetu yebwati paka kero omonto okwanirwa ase story yega atwerese ing'ang'a y'omwana oyo are lakini ase rero igo nkobagana chinga kichingia naende togosaba ng'a omusubati oyo iga nanyora omwana oye kare moyo nera agokera omwana oyo buna omoigore mancho morigereria eng'ana nera oyo nere omomura omonene nere obwata abana aba bande ase babo omwabo arinka nabwata omogano omotambe sana ntagete atweresa ase omonwe bweke gusie naende twamotobai base eng'encho garo omwana ntotageti ko compromise privacy na security yaye lakini twanyorere consent korwa ase mama omwabo komokwanera ntagete atweresa ase amang'ana akoigwekana ngikiabete biore tata ntagete otwerese ase oboikeranu ng'aki giachagete paka omwana omeina akabura korwa nyomba tweresa ango chakango ng'aki yarenge Obong'ina oyo achete iga gakoboreria enchera gochanga ng'ai ase bianyage tokamotebi nwaka gatomotebi igo agachaka okore kwende agacha agaikanansa ateba narasire bono tiga ndarara bono agamokwania bagagusagusana nang'aki keribone ndoche gwachire oimba bomino komobori ng'a keribone ndoche gwachire omogeni oyo ochete akarara abwo keribone ndoche gwachire kamotebi iga alafu bagasagusana bagachaka gokora ekwende bakaenda nyomba inche bagantoma nagenda reta chinyanya na esukari omonene arosariwe endagera inche nkaenda kenareta togatiga abwo akaroseriwa akaigota bakamotwera ritoke korwa mogondo nane ritoke ng'ewete kori bagatu ateba ng'a bakabori gung'eni ki okoria enyama besa nchire nkoe nonde ntwa batwete torare nchara akamwa agantoma genda reta enyama nkareta ritoke agasaborerwa akamwa kiari akarara togateba kogenda ekanisa tokagenda Jumapili yarenge ase Jumamosi nkesha yarenge ya ichuma botuko akaragerire mogasakaria enyama na eritoke akarara abwo narenge botuko obwo mokaenda kesha namo tokagenda na abana bande kesha tokaruga saa sita cha botuko kesha ya December ya tarehe 31 tokaruga ororo togacha bono ngaika gesieni ngatenene gakobori omomura nkoira gose na omoisa oino omogeni oyo okobori oyo oragerete mogaso akomotebi chora ayo oyo oteete abana aba bamino naye bweka gwachete okabatiga nyomba bonsi ng'o mwachete nere bamurambara ororo twachete bwechichirani lakini aba bande bamino okabatiga nyomba kera moirana tokairana gakobori chora oyo oteete ngo omomura nkoira gose na omoisa teba chora oyo oteete akamoteba ase eng'ana eyio ngatuma omorango ngasoa nyomba kenasoa alafu agachaka ngaenda nkarara nche ngaenda korara agachaka buna taigweti mbono kenarara ase nini agachaka ting'iweti omogeni oyo gateba taigweti chomotegerete buna okwana gateba bono iga taigweti erioni richara riarari oinaye bagoteba richara nkibateba igo nche nkabwata ngakora ekwende kinkire toburere tuting'iranire tikende
tukarara yani karara bono bugaika mambi nande mambi gakunya kuboria sabari yane ngachinganya korasibia yando choche agamungena gando choche agaja gakangene na achete nkabwatu namaro na achete nkabwatu namaro abo okay eri agoteba ng'a esabari yane naki ngoyekora omwana oyo mino no are nyomba no aende aya omogeni oyo akagenda agakora amatuko aringa akamanya kwirana kanaende akoreta matuka achete Jumapili akora matukane igo Christmas gionsi ya 31st botuko no arire mino tarehe moja akagenda because tarehe moja yange Jumapili nalia chetu Jumapili eyo aya eri agenda agakora nanda akairana taribo lebon ekerairana ngige kaba kerairana bona agacha kamuboria sabari yane chingo yako akamutebu gatamacha zibyo omwana oyo arabe ndo atatebigenda ruje tinte tikubaroro mo tioka abo mugaso agasibyo omwana oyo bono osirete tutokareta macha bono tugesibi tachaka kumubori puninga yare to ndende nelekeru eri abatoma roche mwaira na mukanyora mwana ominota iyo na mugeni uri tayo tukamubori agateba ninchiga yani mbwato omwana omina asari Dogotatebi como chechu chupana mata tukanda tukamuriki tukanda wakamobera tukaira no kumobera tukanda wakege tuki mate manyotai tukamuriki chigo rero ru ekeru como chechu tai no chankanda kaira nanga bagachaka kumbori kosina kwa bwato omwana jenka bakani bagachaka kungaka babo mina acha kuita gachaka kungaka gatebia ngo yanangita akahinyita gantebirigi omwana bwanga toke alafu akamurangira ngachi ebanisi ngega chibesa nchire gangoko amuruse baba gasibara manoti kodisa kara mama ngabo sibeteke bomba akaye anko yao okora nechi besa bari kupagana akamo nchangalkira igatu alafu bana gantebi mwana ndete kororaga jenga batebi njetindo njumwana asare agontebi mwana ndete korora okay oyo mugeni oyere ngwe gwete marieta ya bere amarieta yanga kya kuru konsi bari kumurangiri akoro kumeli kerubo okay good na ngwe gwete bagukwana nda sakuru bainge kwana jatingo manya singe korukon niko twigwete bagukwana nde ngakuru asigete manchu murigeria kuigwerire abakene mbori ngo mwana gaonire mwana gaonire kubese story yo mumuroyo abakene mbori ngo mwana nigo aoniri nechibese ikia kundurete kurere sokwanko yae no gwanda ngo yatindiete bunike bengi atatageti korra muntu ka because mamu mwabo mwana atebanga nki yae nere kumuminyoki no gwanda atindiete bunike bengi kibese ikia babaganete uguro mwana atebira agakundura kibese kurwereso akamoa igo eanko na babo omwana oyo igo baregente ekemo nande bamoneti baigwanaine wante muswatine gakuru kwa mugeni si akuru Meri baba Meri kerubo nimanyete video kwa yororo mutandao lakini ngoko tebiga baba amatuka aho gabarire ebinto mbibere oira ni omwana obande wose tokoriki nje kuruka kasungura itondigi aya ng'ageresi minde bikako mwana nje naibete oyo gena mongo nyanya ori chibesi cyane lakini onye to ko moirani nkorore sasa nyakemini Meri nkorore sasa nyakemini baba nje nagukure